Ütüö күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт. Олунньу 13 күнүгэр бэлиэтэнэр, төрөөбүт тыл, онна сырык бичик күнүнэн, улустаагы Накентий Михайлович Сосин атынан кин библиотекааттан итиити кистинник аҕардалиибит. Саха бастыкы лингвииһэ Семен Андреевич Новгородов туһунан билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Лингвист, ученый, общественный деятель Семен Андреевич Новгородов саха амук аға көлөөнө интеллигенциятын биллер көстөр берстебиитилэ. Максим Амосов, Платена Юнскай, Семен Донской, Степан Аржаков, Кузьма Гаврилов бир санаалаах соратниктар эте. Киннердиин нороту үөрэхтээһин, сүнкен солталаах реформатын ыытыыны, уонна ону олоххо киллэрини быһаччы лассаайсыбыт, саха наротун историятыгар өлбөт-сүппөт үтүөлээх оҥолоох, саха наротун maaссабай соругун биршигин, алпабыыты, айан төрүттээбит бастыкы ученый-лингвист Семен Андреевич Новгородов тыынча агыс 192 хыллаакка, олунньу 13 күнүгэр, саха уутуйан олохсуйбут биир төрүт сиригэр, Баатруускай улуухун иккис хатылыны эһилиэгэр, билиҥҥинэн чурапчы улуухун болтоҥон эһилиэгэр, уон оҕолоох ыалга 6 соҕонон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Андрей Александрович ийэтэ Анна Николаевна Новгородовтар дьоҥҥо сэргэҕэ ытыктаппыт, төрүт уус дьоно тилэрэ. Андрей Александрович болтоҥо кинээһэ бит. Өндөрөй өлбүтүн да кэннэ Анна мээхсин баайын доолун эҥчэрэппэккэ, сүөһүтүн 200 чөкэҕэ тириэрдэн илдьэ сылдьыбыта. Тыһынчы 917 хыллааҕы биэрэпиһинэн кыталыктаах аҕатын уһугар Анна Николаевна Новгородова саамай баайдара эбит. Биһин 5 сылгылааҕа, сүүс төлүн 9 ынах сүөһүлээҕэ, бу курдук өбүгэлэрэ саха саамай биллэр төрүт уус баайдарын ахсааныгар киирэн, ааттара суоллара, олохтора, тугу гыммыттара бүтүн нароо түрдүнэн биллибит дьоно этилэр. Новгородовтар сэмэни таһанан өндөрөй диэн уоллаах, Анна улахан баккуойа, кыра баккуойа, ылдьаана диэн кыргыттардаах этилэр. Боҕолоруттан саха нароотугар биллэр көстөр улахан дьон төрөөн тахсыбыттара. Ол курдук Прасковья Андреевна улахан баккуойа, төрөппүт кыыһа Евдокия Иннокентьевна Коркина, филологической наука доктора, профессор, Россия наукаларын үтүөлээх диэтилэ, саха тылын быһаарылаах тылдьытын оҥоруга, саха тылын чинчииге дьоһуннаах кылааты киллэрбит тыл үөрэхтээҕэ. Семен Андреевич Новгородов научный үлэлэрин, суруктарын, публицистикатын, чинчиилэрин түмэн Семен Андреевич Новгородов «Первые шаги якутской письменности», «Он во имя просвещения родного народа» диэн кинигелери таһаартарбыта. Улахан кыыс Анна Андреевна болтоҥон эһилиэгэр Фома Поповка кэргэн тахсыбыт. Кинилэртэ Иннокентий Фомич, Андрей Фомич, Матрена Фомична төрүүлэр. Андрей Фомич уола Семен Андреевич Попов, Семен Тумат, саха народный сурьяччыта. Билиҥҥи кэмҥэ лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ, төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүнэн бэлэйтэнэр. Бу дьаһал Саха Республикатын бастыкы президиена Михаил Ефимович Николаев анал яағынан тыһынчы 996 хыллаакка олонньу 9 күнүгэр олохтоммута. Семен Андреевич Новгородов оҕор дэҕиттэн билиги көрүүгэ тардыһыылааҕа, кинини маҥнай аҕата Андрей Александрович Новгородов буквалары холбуурга уоннаахсааҥҥа үөрэппитэ биллэр. Аҕата саалтыыры куһаҕана суохтукааҕар эбит, ийэтэ үөрэҕэ суох, онтон салгыы кыра үөрэхтээх Андрей Винокуров диэн саалтыыр ааҕааччы киһиэ хадарын, кыратык аахарга, ахсаан таһаарарга, суруйарга, нууччалыыттан кыратык тылбаастырга үөрэнэр. Семен Новгородов үөрэххэ тардыһыыта итинэн эрэ бүппэтэҕэ, кини аҕатын аах балаҕаннарыгар тыһынчы 903 сыллаакка Иван Трофимович Цыценко диэн орто халама куоратыгар көскө утаарыллыбыт болдьоҕун моростаабыт киһи чааһына оскуола аспытыгар онно үөрэнэр. Иван Трофимович нарада Болец, Харьков куораттааҕы ветеринарскай институтка келин Петербургтааҕы университетка үөрэнэ сылдьыбыт киһитэ. Кини уон оҕону мунньан суруйарга ааҕарга ахсааҥҥа үөрэппитэ. Цыценко оскуолатыгар Семен Новгородов үөрэххэ дьолуурдааҕа билэн тахсар. Үөрэнээччи оҕолортон баралартан саамай бастыҥнара кини буолар. Бу оскуолаттан ученый-этнограф, онно фольклорист Андрей Андреевич Савин, общественный деятель, гражданской серии активной кыттыылааҕа, Николай Дмитриевич Кривошапкин, Собрускай, онно Михаил Слепцов народный учутал курдук биллиилээх дьон үүнэн сайдан тахсыбыттара. Цыценко оскуолатыгар 2 сыл курдук үөрэнээр тыһынчы 905 сыллаакка атырдьах айын 12 күнүгэр Семен Андреевич Новгородов Жокускайдагы реальный училищега үөрэнэ киирэр. Оччутаагы училище хэтте сыл үөрэтэн орто үөрэ хаатын биэрэр эбит. Семен Андреевич реальный училищега үөрэнэр сылларыттан народ каһалҕатыгар чугас турбута. Общественный олох үөһүгэр сылдьыбыта.
Саха бастыкы интеллигеннеринин Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүрдүүн, полицияльнайдардын демократической өйдөөх санаалаах дьоннуун билсибите, көрсүбүтэ. Бу кэмҥэ общественно-политической онно уусуран саха саҥата диэн сахалыы тылынан бастыкы сурунаал тахсарын туһугар элбэх сыратын биэрэр. Бу сурунаалга тыһынча 913 сыллаахха су тырыата диэн оонньуулаах уйбаантан сурьан ылбыт фольклорнай эмгини бэчээттээҕиттэн ыла Семен Андреевич общественный олох оччотооҕу кыһалҕа тыттан тахсар вопростарга санаатын аһаҕастык этэр суолга туруммута. Кини биир суол баҕа санаалааҕа, ол саха тылын искыаҕын толору биэрэр алфавиты айар суолу ииһи көрдөөһүнэ этэ диэхтээхпит. Кини нуучча алфавитыгар олоҕурбут саха суруга бүттүүн үөрэҕэ суох саха наруота үөрэхтэнэх соругар табыгаһа суох диэн сыаналаабыта. Семен Андреевич Новгородов тыһынча 916 сыллаахха латын билиэтигэр олоҕуран саха алфавитын оҥорор. Ол иннинэ өссө 19 үе саҕаламмытын кэннэ араа саҕабыыттар таҥара үөрэҕин тарҕатаары алфавит оҥоро сылдьыбыттара. Ол эрээри туох да научная суох оҥоһуллубут буолан үөрэҕэ суох наруот билбэккэ да көрбөккө да хаалбыта. Онтон Новгородов оҥорбут алфавита кэмэ да кэлбитэ бүтэ буолуо, уонна биир үксүн үөрэҕэ суох киһи тэбиги сөйдүүрүнэн сахалыы урукку алфавиттардааҕар будан ордук этэ. Алфавит итэҕэстэрэ улахан буквалар уонна сурук бэлиэлэрэ суохтара буолар. Бу алфавиты тыһынча 949 сыллаахха диэри 13 сыл туттубуттар. Онон бу аан бастаан киэҥник тутуллубут биһирэммит алфавит буолар. Саха тылын аан бастаан академик Отто Николаевич Бётлинг научнайдык үөрэппитэ. Кини тыһынча аҕыс сүүс биэһин биир сыллаахха сахалар тылларын туһунан диэн саха тылын бастыкы научная грамматикатын суруйбута, уонна сахалыы бастыгы гражданский алфавиты оҥорбута. Отто Бётлинг алфавитынан бэрт аҕыйах литература, бастыгы хорунаал, хаһыаттар, сахалыы страницалара бэчээттэнэ сылдьыбыттара. Ол эрээри ити алфавит үөрэҕэ суох маассаҕа киэҥник тарҕаммакка сүппүтэ. Итинтэн кэнники эмиэ революция иннинэ Сергей Васильевич Ястремский, Эдуард Карлович Пекарский, Всеволод Михайлович Ионов саха алфавитын проекттарын оҥортуу сылдьыбыттара да олоххо сатаан киллэрбэтэхтэрэ. Тыһынча 912 сыллаахха Жокускайдагы реальный училищаны хэтте сыл дьүккүөрдээхти күөрэнэн бүтэрэн баран Семен Новгородов Бүлүк уоратнааҕы 4 класстаах училищаҕа сыл курдук учуталлаабыта. Уонна тыһынча 913 сыллаахха Петербургтагы университет илиҥҥи тылларга факультетін арабскай, персидскай, турецкай салаатыгар үөрэнэ киирбитэ. Илиҥҥи народтар тылларын үөрэтэр факультетка киири Семен Новгородовка түбэспитчэ буолбатах этэ. Народугар саҥа суругу айыыга туруммут киһиэхэ дириҥ билии, тыл үөрэҕэр үчүгэй бэлэмнэнии наадата чуолка этэ. Ити сыл тыһынча 913 сыллаахха ахсынньыга народ учууталларын бүтүн Россиятааҕы сиэстэригэр Семен Новгородов сүрбэ биир саастаах студент саха сиренаатыттан ыҥырыллан кыттар. Сахалар тустарынан кинилэр оскуолаларын, уонна үөрэххэ бырааптарын чааһынан диэн доклад оҥорор. Онно кини хорсуннук сахалыы тылынан оҕо үөрэнэр кинигэлэрин таһаарыны, үгүлээһини олохтурга турарсыбыта. Студент Семен Новгородов сыл буолаат ити университет саҥа хыллыбыт, киниэхэ ордук чугас монгол, маньчжур, турок тылларын үөрэтэр салаатыгар көһөр. Оччотооҕу Петербург университета илиҥҥи народтар тылларын, культураларын, историяларын үөрэтиигэ чинчиигэ, аан дойдуга тэҥнээҕэ суоҕа. Аар саарга аатырбыт муучча тылын наукатын баһылаабыт көҕүлээбит академиктар Василий Васильевич Ратлов, Иван Александрович Бодуэнден Куртена, Сергей Ефимович Малов, Владислав Людвигович Котвич, Лев Владимирович Щерба, Александр Николаевич Самойлович, профессор Евгений Дмитриевич Поливанов саалталарынан тылы тириҥэтэн үөрэппитэ киннэрдиин алтыспыта. Семен Андреевич Новгородов бэйэ суруйарынан киннэр биир саамай беримиилээх уонна макталлаах студеннер этэ. Семен Новгородов дойду чулуу учуонайдарынын доҕордоһуута кинилэр оскуолаларыгар уһуйуллуута суола ииһэ суох хаалбатаҕа. Ону биһиги кини тылга суруйбут үрэлэриттэн булгут юрк тыл источниктарыттан, оҥортообут конспекттарыттан, аахпыт лекцияларыттан, уонна академик Эдуард Пекарский сахалыы тылдьытын бэчээккэ бэлэмнээҥҥэ редакторунан ананан үөлээбититтэн саха тылын монгол, маньчжур тылларыгар тэҥнээн көрүүнү оҥортообутуттан дьэҥкэтик көрөбүт. Кини ити курдук олус биринчик үлэлэри толорон саха тылын оҕукай гетигэр киирэн кэриҥин биллэрдик кэҥэппитэ. Маны таһанан үөрэнэ сылдьан тыһынча 914 сыллаахха Семен Андреевич Новгородов орто уонна илиҥҥи Азияны үөрэтэр комиссия сорудаҕынан татар фольклоругар тылгар элбэх материалы хунуйбута. Семен Новгородов университетка бэрт кыһамньылаахтык үөрэнэр тыл үөрэҕин теориятын саха тылгар
урулуу уонна чугас биирдилээн тюрк, монгол, тунгус, манчур тылларын дьүккөрдээхтик үөретэр. Дьаныырдаах үөрэҕин кэннэ Семен Новгородов араас амуктар туһана сылдьар суруктарын эккирэтэн билсэр, киннэртэн хайаларын саха-саҥа суругун олохтуурга туһаныкка сөбүн быһаара сатыыр. Элбэх көрдөөһүн кэнниттэн кини болгомтото Франция үөрэхтээҕэ пасси профессор латынь алфавитыгар олоҕуран оҥорбут фонетическай транскрипциятыгар хатанар. Бу олус судургу эҥкелэ суох транскрипция саха-саҥа суруга олохтоноругар туттуллуон, тирэх буолуон сөп диэн түмүккэ келэр. Бу олус уустук эппиэттээх вопрос баһаарыгылтыгар киниэхэ чууталлара профессордар Лев Владимирович Щерба, Александр Николаевич Самойлович, профессор Евгений Дмитриевич Поливанов көмөлөспүттэрэ. Семен Новгородов университет үс курсугар үөрэнэргэр фонетическай транскрипцияға олоҕорбут саха-саҥа суругун проегын бүтэрөхстөр. 1916 хыллаах кыһынын Семен Новгородов Жукускайга алар. Ыраахтааҕы былааһа сулларыллыбытын көтөҕүллэн көрсөр. Сахалы саҥа сурук проегын туһунан элбэх лекцияны, доклаты, саха аймак культурный сырдатар общество иһинэн ааҕар. 1917 сыл кулун тутар мусустар ыйдаргар болбут саха уобалаһын үс округун сахаларын оннан учаларын наҥнайгы көҥүр сиэстэригэр Всеволод Михайлович Ионов оҥорон хаалар букубаара тахсыбакка сытарын саҥа суругунан таһаарар наадалааҕын туһанан улахан доклаты оҥорор. Кини этиитин ылынан сиэст букубаары фонетическай транскрипциянан таһаарарга уурахтыыр. Эмиэ ол курдук учууталлара областагы сиэстирэ бу уурааҕы өйөөн букубаар Новгородов суругунан тахсаргар үп булан үбүлүүр. Семен Андреевич Новгородов улахан өрө көтөҕүллүүнэн дьаныырдаахты күлэлэн Всеволод Ионов оҥорбут букубаарын бэйэтиттэн көҥүлэтиини ылан эрэ баран улардан уонна эбэн учуутал Афанасьева көмөлөһүннэрэн 1917 аллаакка балаҕан ыйыгар Жукускайга уобаластагы типографияга сахалы сурук бичик якутский буквар диэн үлэни бэчээттэтэн таһаартарбыттара сахалы сурук бичик 4 экземплярынан тахсыбыта. Республикага сахалы сурук бичик государственный ширибе куттарылан кэлэн типография оборудованиета кэлэннэр Новгородов алфавитынан каһыаттар, кинигелер былааннаахтык тахсыталаан барбыттара. Ол курдук 1900 сыл битэһигиттэн кыым каһыат 1900 сыл алтыынньытыттан хотулуу ыччат диэн ыччат каһыата, онтон 1900 хылтан чолбон сурнаал тахсар болбуттара. Барда Новгородов алфавитынан саҥа унифицированнай тюркскай алфавитка көһүөкка диэри 200 ордук киниге ол хигэр отучча учебник уонна үөрэх пособиялара таһаарылыбыттара. Саха народа Новгородов айбыт алпабытынан 1939 сыллаакка диэри туһаммыта. Саха учебниктарын белэмнээһин уонна таһаары үлэтин кытта сэргэ Семен Новгородов 2 соустатыгар Эдуард Пекарскай аатырбыт саха тылын тылдьытын оҥоһуудугар үлэлэспитэ. Сахалы тылдьыты бэчээкке белэмнээһин олус биринчи күлэтэ. Бу үлэлэриттэн баскылонон гражданскай сэрии кэмигэр тохтоппут үөрэҕин салгаан Петербургтагы университеты 1900 сыллаакка битербитэ. Ол битерэн баран университет общественный наукаларга факультетін иһинээҕи архааңы уонна илиҥи народтар литератураларын, уонна тылларын, историятын тэмнээн үөретэр научный тинчиер институтка научный үлэһитинэн ананан үлэлээн барар. Семен Новгородов лингвист быһытынан саха тыла тюркскай уонна монгольскай тылларга сыһыанын миэстэтин баһаарарга өр кэмҥөлөлиир, кини монгол уонна саха тылларын тегнээбиллэрин үс тыһынчыттан тахса карточкаҕа тиһэн оҥорбутун кэнники саха тылын грамматикатын оҥорорго туһаммыттара. Дойдутугар төннөн айбыт суруга бөҕөргүүрүгэр битэһиктээх олоҕун буларгар үлэлиэҕин баҕарбыта. Ол эрээри олбаҕа санаата толбатаҕа Семен Андреевич Новгородов күөгэйэр күнүгэр 1900 сыллаакка олунньу хүрбэҕис күнүгэр баара суоҕа отут иккирэ сааһыгар бүүрүнэн олдьан олохтон туораабыта. Билиҥи кээмэйинэн ыччаттар үөрэхтэнэн төйдөнөн саҥардыы олохтоох билэлэрин булунан эрэр кэмнэрэ. Кини Санкт-Петербург бар Смоленскай кылабыһаҕа хараллан сытар. Семен Андреевич Новгородов тусолоҕо. Семен Андреевич онна Мария Павловна Фелицина 1900 сыллаакка олохторун холбообуттара. Петербурга тохсунньуга болбут сыбаайбаҕа доҕотторо, ол хигэр Москваттан Семен Андреевич улахан доҕоро, онна биир дойдулааҕа Кузьма Гаврилов кэлбитэ. Кузьма Гаврилов доҕоро суох болбутун да кэннэ кини дьиэкэргэннээн сибээһин выспатаҕа. Кыыһа Елена Семеновна Новгородова, филологическая наука кандидата, болар диссертациятын саха билилээх сурьяаччыта, эрилик эристиин айар үлэтигэр сурьян көмүскээбитэ.
Ученый Евдокия Новгородова ырсылларга Ленинградка, Герцен атын институтка преподавательләбіті. Кини немес тылын олышыгендік білер, научный суалталақ тылбастыры оңыруга тақсылақтық үлеләбіті. Евдокия Новгородова кәргене Андрей Горкин гидроинженер иделәғады. Атомный станциялары тутуспута, кранысса тағығар үрдігі кластақ специалист бұғытынан үлеләбіті. Оллара Николай Андреевич Игоркин, Семен Андреевич Новгородов соғытық сені. Ленинградтағы Государственный педагогический институт английский тылга отделениетін туйгунну көрінен бітербіте. Немейский, английский, французский тыллары үйретер преподаватель бірабын ылбыта. Николай Юреммит институтугар үлелі сылжан 1993 сыллаққа мотоциклға оғлынан орықтан торабыта. Бары соға оты түсері састаға. Иеті кихи тақсар кихите тәдире. Олыс кылгас кемге чақчыдағаны күрән нәқтек аян үлелән аспыт лингвист Семен Андреевич Новгородов олағын үлелән аспыт кемин сырдатар лингвист Семен Андреевич Новгородов хартыскалар, докумоннар, статьялар денаттақ альбом кинегене кинесен брата Семен Андреевич Попов, Семен Тумат, Саха народный сурьячыта Блатен Алексеевич Аюнскай атынан Саха республикатын государственный премиятын лауреата 2-тігінші хәтті ғыллаққа бичік кинеге кығатыгар бәчәттінен тахартыр бұта. Семен Тумат альбом кинегеға Семен Андреевич Новгородов айыр үлетін, олығынан бастығынан чинчибит Спиридон Ксенофонтович Дмитриев, жизнь и деятельность Семена Андреевича Новгородова. Новгородов суруга бичиге дейін үлелергер, он филологическая наука доктора, профессор Евдокия Накентьевна Коркина, первые шаги якутской письменности во имя просвещения родного народа ден кинегелергер тирегрен, ону таңа Россия наукатын академиятын сахасиринағы научный килин архивын фондатыгар хараллан сытар Семен Андреевич Новгородовка сыганнақ документары кине тус бәйтін суругун бичигин жону кытта суруйсуутун салгы үйеретен чинчиен бу үлени бечәкке білімнәбет. 1900 сүрбәл тахылтан кинеге тахарар бичик национальный кинеге кыхата 2-тігінші хәтті ғыллақтан Семен Андреевич Новгородов атын сүгер. Төрәбіт наротун қараңаттан сырдыққа тахарарихин тоқ бар күйхін, билитин, көрүйтін, қарыстамаққа берен туран күчімеғай кемнерге үгістік сыралахан жаныхан үлеләбіт. Семен Андреевич Новгородов аңарбыт үтіөтін сырдық керейхин народ қаханда умно соға. Керес тылбын кебиспет болун, керемес дағыттарым ден, Семен Андреевич Новгородов әппит, кес тылынан түміктүйбін.